Di na saur matua ni amangboru nami on. Huparrohahon hami do tangkas i na purba tangkasan na pola. Jala tangkas pinompar ni namboru nami on ma duma, ai dos rohana di na marhahamaranggi tutu parhundulna. Antong naeng mangaliat ma hami di tonga ni alaman na marsangap na martua on. Asa baen damang ma annon gondang liat, asa liat gabe pinompar ni namboru nami on, i anak dohot i boru songon i sahat tu pahompu. Lumobi ma di nasida na marhahamaranggi, asa liat antong gabe liat parhorasan. Alai sidohonon nami, asa liat gabe liat parhorasan. Baen damang ma jo gondang liat i. Ndang piga halak na martua saut sinangkap ni rohana. Ia sinangkap ni rohana namboru nami on, manggabe parhompuan, dibaen hamu angka anak. Las roha, nang na ise pe bot do rohana molo ditinggalhon natuatuana. Alana di hasaurmatuaon ni namboru nami on, boi dohonon las roha ni on, daong. Alai mangago hape dohot do hami berdukacita, hami hulahula ni hulahula. Nunga be adong dison. Dos songon dia, songon dalan ni las ni roha, sidohonon nami tu hamu hela nami, boru nami, songon do pahompu nami. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni torop na jong hamu. Adong tu joloan on, di hamu angka hela nami, pangaranto dohot na tinggal di bona pasogit on. Pasupasu ma hami tu hela nami dohot boru nami dohot songon i tu pahompu nami on. Baen damang ma gondang pasupasu i asa hombar na hombar tusi asa hulehon hami pasupasu tu anak dohot boru nami songon i tu pahompu. baru partingkian. Oh, ia, angka lae nami, iboto nami ate. Sampe ganjang ma hami tu angka pamoruon nami on. Baen hamu ma gondang sabe-sabe. Bisa diacuan dong, dianggikon. Memang huboto tangkas. Jolma na burju do anggikon. Tarlumobi na paribanhon. Jolma na burju jala na ibotongku i. Molo hupabereng-bereng, na sian pamanganna i pe olo do nang. Sai pir ma tumpuk i boru-boru pansalongan. Pir ma tondi nami saluhutna, gellengmuna on. Sai julu-julu ma nang pangamuan. Jadi di tingki on pe tulang, tung na jempek ma hata pangampuonku. Pagajak hamu do salam. Alani ndang ro hamu mamogori hami angka gellengmuna on. Hami pe tung ro do tong marsomba tu hamu tulang nami. Alai dohot rohangku sesuai dohot. Manopot hula-hula nami on. Baen amang gondang somba i. Terpaksa, terpaksa. Amang, di tingki on, di haroro nami angka hula-hulamuna, sidohonon nami. Tanda do amangboru, pandohan ni natua-tua, raga na ba pat ni gaja, tong do uli pat ni hora. Hamu angka pinompar ni raja, jala na malo siboto uli pat ni hora. Tarijahon hamu be amangboru, di haroro nami apala di tingki on. Dibaen hamu marbunga-bunga angka tangan nami, angka hula-hulamuna, angka tulang nami. Songon i do aek sitio-tio dipasahat hamu tu hami. Dia tinahu i aek na tio. Dibaen tu hamu tu panuhatan. Baen damang sitio-tio dapothon hasahatan. Dohot dongan sahuta ni iboto nami na i aldo na sa. Kami di sini dari Pemuda Batak Bersatu yang ada di Kabupaten Samosir. Iya, iya. Kami hadir di tempat ini karena kami juga ikut merasakan duka cita yang sangat mendalam yang dialami oleh keluarga di sini, dari keluarga Bapak Ketua PAC Koja Jakarta Utara, Bapak Pasaribu. Kepada Bapak, saya juga sampaikan, sebenarnya Ketua DPC Kabupaten Samosir ingin ikut hadir di sini, tapi berhubung beliau ada pekerjaan yang tidak bisa ditinggalkan, jadi kamilah yang hari ini hadir di sini untuk bersama-sama dengan Bapak ikut merasakan duka cita. Kiranya keluarga yang ditinggalkan bisa lebih tabah, ikhlas, dan segera mendapatkan penghiburan dari Tuhan kita Yesus Kristus. Di seluruh Indonesia, bahkan di seluruh dunia itu satu rasa, satu jiwa. Inilah kehadiran kami di tempat ini. Walaupun kami cuma ada hari ini sejumlah seperti ini, kiranya Bapak Ketua juga bisa memakluminya. Rasa duka cita yang satu rasa satu jiwa sebagai pengganti krans bunga, kiranya ini bisa diterima keluarga dan bermanfaat. Terima kasih. Punguan na saur matua. Di hamu sude keluarga, pinompar ni inanta natuatua naung jumolo i alam Tuhanta. Hubereng hami pandenganmu untuk sebagai penghormatan terakhir tu natuatua on, molo menurut hami luar biasa. Di Jakarta do natuatua on di alam Tuhanta, alai ingkon ditaruhon hamu do tu inganan, tu jabu na pinungkana i, tu bona pasogit on. Luar biasa. Hami Pemuda Batak Bersatu na adong dison sonari angkat jempol tu hamu sude keluarga na tininggalhon ni inanta natuatua on. Sitiruon do na binahenmuna on. Dan juga sude pinompar ni natuatua on na berjuang mambahen suman tu natuatua on. Doa kami dari PBB, semoga kebaikan-kebaikan kalian terhadap orang tua ini dapat balasan dari Bapa kita yang di sorga. Dan percayalah, semua kebaikan-kebaikan yang diperbuat manusia, Bapa di sorga itu tidak pernah lupa untuk membalaskannya. Percayalah bahwa kita di sorga itu akan membalaskan semua kebaikan yang diperbuat. Terima kasih. Ro do hami Pemuda Batak Bersatu Kabupaten Samosir na mandok turut berduka cita sedalam-dalamna di parlao ni natuatuanta na tahaholongi sian tongatonganta. Hami sian Pemuda Batak Bersatu DPC Kabupaten Samosir, PAC Harian Boho, PAC Simanindo, PAC Nainggolan, PAC Sianjur Mulamula, bahwa hami Pemuda Batak Bersatu na dohot do hami merasa kehilangan di parlao ni natuatuanta na tahaholongi on. Holan tangan marsomba hami tu hamu, manang na holan tangan manjalang. Di kehadiran nami ma di garing damang, bahwa na marsitaonon do hita di na masa na taalami nuaeng. Hita i ma tabaen ketua lagu mars PBB. Bangsa yang toleransi, satu rasa dan satu jiwa, dengan pedoman yang kuat, itulah Pancasila. Pemuda Batak Bersatu, satu tekad, satu tujuan. Bersatu membangun satuan, bangsa dan negara kita. Bangkitlah, majulah, Pemuda Batak Bersatu. Satu jiwa. Bersatu, satu tekad, satu tujuan. Bersatu membangun persatuan, bangsa dan negara kita. Bangkitlah, majulah, junjunglah tinggi perdamaian. Satukan kekuatan, pemuda Batak bersatu. Bangkitlah, majulah, junjunglah tinggi perdamaian. Satukan kekuatan, pemuda Batak bersatu. Satukan kekuatan, pemuda Batak bersatu. Pemuda Batak Bersatu siap sampai ke tujuan. Terima kasih, terima kasih. Ala dilehon do di hita hahipason di bagasan tingki on, di hamuna abang nami, bapatua, i ma di partua ni omanta di bagasan tingki on. Na turut do hami bapatua berdukacita, i ma di partua ni omanta di bagasan tingki on. Ro hami sian Sidikalang ala dipaboa ibotonta manang laenta Bapak Sialdo sian Sidikalang. Jadi siala ni di haroro nami, las ma rohamuna di haroro nami, hata bapatua di bagasan tingki on. Tung songon i pe annon na boi tarbahen hami di bagasan tingki on tu angka abang, bapatua, tu angka lae nami, iboto nami, boru nami, so tung manarita badanmu, so tung manarita badanmu. Tung i dope na boi tarbahen hami, i ma di parsaor tua ni omanta on, las ma rohamuna, songon i ma dohonon nami tu hamuna bapatua nami, mauliate ma. Naeng jalangon nami ma hasuhuton on, asa baen ma gondang na hombar tusi. Pemuda Batak Bersatu. NKRI. Horas. Mejuah-juah. Mejuah-juah. Ya, terima kasih atas nama keluarga dan atas nama seluruh jajaran PAC Koja, saya ucapkan terima kasih. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan bisa berguna untuk ke depannya. Saulak nai, hudokkon godang hata mauliate, molo tung pe songon on penyambutanku, ala sibuk na songon dia, ndang na so peduli au. Tetap kita satu rasa dan peduli untuk sesamanya. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih. Tarsongon i ma pangampuon. Didok natuatua, juma ni 17, juma ni 18. Hata na uli do angka tapasupasu nangkin na pasahatmu. Ampuonnami ma martonga ni jabu. Mauliate, hupasahat ma muse tu parsinabung. Arirang ma marhata ma di hata tu robean. Horas ma ibotongku na manjalo, lampu gandana ma di hamu amparanami. Songon i ma simonangmonang. Jadi hujalo ma sahata ni ate. Hata nami ate angka amangboru. Ala marmula do inna angka na uli, marmuli dohot na denggan. Antong pe panggol pargonsi nami, baen hamu ma jo gondang mulamula i. Sidohonon nami, marhite gondang liat nami annon, ala adong do huboan hami boras sipir ni tondi, ruma tondi ni hamu angka gelleng nami, las disi ma annon hasasahatna ate angka. Jadi on pe panggol pargonsi, asa liat parhorasan, liat panggabean, mangaliat ma hami di pogu ni jabu ni amangboru nami, namboru nami, naung saur matua on, baen ma gondang liat i. Pandohan ni na matua, asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan, sai pir ma tondi ni hamu angka gelleng nami, sai jonokjonok ma nang angka pangarantoan. Jadi angka amangboru, na parjolo sahali, santabi godang dohonon nami di loloan naung saur matua. Andorang so huuduti hami di angka pandohan, nangkin i namboru naung saur matua on. Dison ro hami hulahulamu marga Situmorang na sian Sampetua. I ma marhitehite di naung saur matua namboru nami naung jumolo parhorasan on, i ma natuatuamu. Tampakna inna tajomna, rim ni tahi gogona. Huida hami do i tangkas, sude marliat marlolo hamu pinompar ni namboru on. Alani tangiang nami ma tu Amanta Debata, sai anggiat ma marhite parsaurmatuaon ni namboru on, sai lam tubu angka hasadaon ni roha, tubu angka na uli dohot na denggan di hamu saluhutna pinompar ni namboru on. Dohonon nami ma songon pandohan ni na matua, timbo inna tiang ni ruma, tumimban do tiang ni sopo. Marhite siguriton ni namboru on nangkining tangkas hupaihutihut hami, nunga tung mansai timbo umur ni namboru on, alai tangiang nami ma tu Amanta Debata, sai tumimbo ma umur ni hamu angka pinomparna. Jadi marhite i ma di hamu angka lae nami dohot iboto nami, sude ma hamu keluarga besar na hupandohi hami. Dalan ni tangiang nami tu Amanta Debata, adong do huboan hami ulos na ganjang, ulos torop rambu. Molo tung songon dia pe annon hasasahatna, molo hurang pe hinaulina, tangiang nami jala sai anggiat ma diparsauthon Amanta Debata na dumenggan di hamu angka lae nami dohot iboto nami. Alani tu hamu pinompar ni namboru nami, nangkiningan ualu sude pinomparna, opat anak opat boru ate. Jadi pande nami do naeng pasahat pasupasu ma hami tu lae nami dohot iboto nami dison. Baen damang ma jo hasasahat ni na uli na denggan i. do iboto ho lae. Dao-dao do pangaraphon do sude. Holan on do hami na tinggal di huta. Jadi molo songon i pe haroro nami marhite-hite parmonding ni namboru na burju on, ba so tung boha ro hamu. Apalagi masa-masa saonari on terbatas hian do pardalanan ni angka hita jolma. Jadi sude angka simatuami pangarantoan do. Holan hami do na tinggal di huta. Molo songon i pe lagu hinaroro parharoro nami ba las ma rohamu ate, ito da. Na las hamu i jala mangkorhon na uli na denggan ma i di hamu, di na mandalanhon angka ngolumu angka tingki na mangihut, tarlumobi ma annon dung singkop tataruhon namboru on tu inganan parsatongkinan i. Jadi on pe ala naeng pasahaton nami ma ulos toror rambu dalan ni pasu-pasu nami tu angka hela nami, boru nami, tarlumobi ma i dohot tu pahompu nami, baen damang ma jo asa sahatna ma. Saluhutna keluarga nami, gelleng nami, molo tung songon i pe na boi tarbaen hami dalan ni pasupasu nami marhite parsaurmatuaon ni namboru on, las ma rohamu. Situmorang. Sai manjangkon ma di saluhutna angka pasupasumuna i tu hami. Sekaligus ma do hata ni pangampuon ni harga pir na pinasahat nami gellengmuna tu hamu hulahula nami Situmorang. Jadi tingki on pe nang ro ma hami gellengmuna laho manomba-nomba hamuna asa mangaleali hamu angka tulang. Nang ro ma hami laho manomba-nomba hulahula nami Situmorang. Asa baen amang gondang somba i. Pasu-pasu tu gelleng nami, didok na tua-tua, tinahu inna mual tio, pinantu panguhatan, baen damang ma sitio-tio, las padomu ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Oh, no. Jadi akan hadapi. Hamu, amang, Bang Wal. Pir ma pongki golgol ma pansalongan. Sai pir ma tutu partombuan muna saluhut na pomparan ni iboto nami on. Luju-luju nang pano. Unut tusi amang boru, dison adong diboan hami ulos. I ma dalanta mangido tangiang tu Tuhanta. Songon on ma amang boru, sian hami hula-hula na maranak ni Sitanggang, sian Sambulan. Sada ma hatopan tu anak. Ala santabi. Santabi marsaoran hata. Sai sehat hamu sudena pinompar ni namboru on. Saur matua muse. Olo, olo, Tuan. Jadi panjouon nami pertama ma tu hela nami. Baru paduahon tu simatuana. Boha do surat marlombu? Panggol. Tapasahat do surata. Sian hape nunga dibaca. Sada ma tu anak, sada ma tu boru, sada tu pahompu anak, sada tu pahompu boru, baru sada ma tu na marhahamaranggi, lima ma amang boru. Sai tamatang pasu-pasu. Anggo ulos on tarasa pasu-pasu na i do. Nga singkop isi dia. Ganti ma gondang na naung partusi. hamu kan. Songon i ma pangampuon nami dohot haroa pir do pinasahatmuna tu hami. Di tingki on pe ro ma hami na mandokkon hamu asa mangarade hamu angka tulang. Baen amang gondang somba i. Binahen tio dibahen tu manuatan, bahen pangkonon sitio-tio las padaung ma tu hasahatan. Buat i ma anggingku manyallup. Tung pe tulang, na basa tulang, molo songon on roha nami. Somba hami tulang, sampulu jari-jari, sampulu jari simanjujung. Molo tung pe tulang, angka panaritaon di partondion-muna, sai nunga sahat tu badan tulang da. Tung songon i ma be na angka tulang na basa, las ma rohamuna. Songon i ma hata sian hami. I ma songon na baen adat berdua i. Hola ma, hola ma. Dison ro hami, molo tung songon dia pe na somba nami tu hamu hulahula nami saluhutna, las ma rohamuna. Songon i ma hata sian hami boru na marton. Mauliate ma. Hita di ulaon na pinatupamuna di parsaurmatuaon ni inanta na tahaholongi on, i ma nantulang nami on. Hola ma, hola ma. Angka raja nami, molo songon hami angka borumu, sian na satuk ni gogo nami dohot sian na satuk ni pambahenan nami. Pos do roha nami di hamu raja ni hulahula nami. Molo tung adong pe na boi hupatupa hami songon dalan nami mangurupi hamuna di raja ni hulahula nami saluhutna, i ma taringot angka sibahenon ni tangan. Didok na tuatua, godang ndang pola pujion, otik pe ndang pola hataon. Marmula do na gabe, marmula parhorasan, baen hamu ma jo gondang mula-mula i. Panggabean, parhorasan. Baen ma jo gondang na hombar sian. Asa ipasahat hami songon adat nami tu hulahula nami, manang somba nami tu hulahula nami. Alani amang pargonsi nami, baen ma jo. namboru, boru Simanjuntak, boru Nabengabeng, nang songon i boru Tohor. Las ma rohamuna, songon hata ni natuatua ma dohonon nami, sitintin ma na so gompa, utang-utang pangarahutna, molo tung pe songon i na boi tarpatupa hami. Las ma rohamuna. Asa pir tu hamu mangkatahon, molo tung adong pe angka rombongan ni hulahulangku nang dison. Alai ala ni haroro muna, haroro ni boru, husadahon ma di panjouonku, pamoruon nami ate angka amang. Tanda do hamu, tong angka amangboru, anak ni raja, jala na marmar roha. Ndang kulang gogomu dilehon hamu. Dipasahat hamu do silua ni tanganmuna bolon i. Anggiat ma tong di singkat ni na pinasahatmuna, martangiang ma hami tu Amanta Debata. Anggiat tung martamba-tamba di hamu na sinadongan, sai dapot na niluluan, jumpang na jinalahan, jumpang na Amanta Debata tu angka ari-ari na mangihut. Nga didok nian hata mauliate, alai dohononku sahali nai. Hata mauliate. Mamasu-masu ma tondi nami di hamu angka boru nami. Sai dapot hamu ma angka na denggan, nangkok hamu tu dolok dapot hamu mual na tio. Turun hamu tu toruan dapot hamu pagaga na lomak. Molo hubereng do pambahenanmuna on, sian Tuhanta ma dapot hamu balosna. I do. Somba i, Bang, tangkas baen, Bang. Sai tongtong ma hita saluhutna di angka na marhula-hula di parorot. Bahasa abo jalo. Ala naung singkop hami marsisabi-sabian di angka na marhula-hula boru, na mamoholi tu angka boru nami. Nuaeng pe, asa sahat angka na uli na denggan, tinahu mual tio binahen tu panguhatan. Baen ma maksud i. Pardenggan basa i. Tongtong hita di bagasan hagogoonna mangulahon siulaonta on, mulai sian na mamuha i sahat tu partingkian on, i ma ro ma antong hami songon na manimpuli ulaonta on. Alani i, tama hita mandok tu Amanta pardenggan basa i. Na paduahon, tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Mulai sian na mungka, hubereng hami di hamu lumobi bona hasuhuton, tampak, riris, suang songon i nang boru. Antong, si pagabe na nitabo-taboan, arimuna ma antong gabe, ala nunga tangkas hamu maksimal. Andorang so hubereng hami di pangkataion on, songon hata ni na matua, sianjur mula-mula, sianjur mula tompa. Mula ni jolma tubu, mula ni jolma marroha. Naeng marmula-mula jo nian i tortor nami, marmula-mula jo pande nami, bah. Amang pande nami. Naeng mangaliat gabe, mangaliat horas ma hami. Asa liat panggabean, liat parhorasan, talu maralo dongan, monang maralo musu. Asa ganup saluhut, liat di angka anak dohot boru, pajamang sagala raja, amang pande nami. Boi tarulahon hita saluhut, ndang adong na hahurangan, mulai sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Aek Simalanglang Uruk, Aek Simalanglang Toba, dakdanak pe tong saluhut, ndang adong na marungut-ungut, sude na magodang dohot marlas ni roha. Alani i ma tong di partingkian on marhite-hite boras pir ni tondi na pasahat hami. Asa songon hata na matua do roha nami. Pir ma tong pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhut, anak dohot boru, luju-luju ma nangka parsiajaran. Di dos ni rohamuna, na sinurumuna, haha anggimuna dohot borumuna, na papunguhon i ma songon balga ni roha ni hita saluhut keluarga besar na adong di harian bohot on. Amang suhut, godang ndang pola pujion, otik ndang pola sihoras. Sipasahaton nami tu hamu, sititi ma sihompa, hotang ma pangarahutna, dos bolon na boi tarpasahat hami saluhut tu hamu bona suhut nami. Tongtong ma Amanta Debata manggohi pasu-pasuna. Mardongan mauliate. Horas, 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 pasahat ma tu bona suhut. Asa las badan, las nang partondion, di partingkian on naeng ro ma hami mamohol hamu saluhut anak dohot boru. Amang pande nami. Molo pe Songon i ma. Di tingki on dipataridong hamu do di halojaonmuna di parsaurmatuaon na pinatupa ni bona suhut. Dipangkilala hami do tangkas angka amang raja di halojaonmuna i, diparorot hamu do hami mulai sian na mamungka sahat tu na mangujungi di parsaurmatuaon ni dainang on. Sidohonon nami tu hamu raja i, raja adat Somba Turpuk, di saluhutna di angka pambahenanmuna i, ndang tarbalos hami amang raja. Sai Amanta Debata ma na mangalehon pasupasuna di hamu. Sai dilehon ma di hamu angka siganjang ni umur, asa adong muse na ro maniroi hami angka masarakatmuna on tu angka ari-ari na parpudi. Di naung ro hamu nangkin saluhutna, di na manabinabei hami angka hasuhuton. Di tingki on pe naeng ro ma hami antong manomba-nomba hamu saluhutna, sekaligus ma dohot rombongan sahat tu pangulani huria, sahat tu pemerintah setempat. Songon i ma pande nami. Di naeng ro ma hami bah laho manomba-nomba raja ni paradaton nami na di huta on, sekaligus dohot angka rombongan. Tangkas ma na manggohi somba i. Tangkas ma. Naeng buhon nami otorta nami on, asa sahat na uli, sahat na denggan, tinamu mual tio, binahen tu panahatan, baen sitio-tio, laos padomu tu hasahatan. Horas. Horas. Di tingki on nunga tung simpul diulahon hami ulaon parsarumatuaan ni dainang on. Mangido hami tu Amanta Debata di pangidoan nami, mulai sian na mamungka ulaon on sahat tu na mangujungi. Anggiat tung tangi Amanta Debata dipasahat sasude pangidoan nami angka na uli na denggan i. Antong marhite i ma dipasahat hami ma tu hamu amang panda nami, marhite gonsi-gonsimi amang, alu-aluhon tu Amanta Debata asa dipasaut saluhutna tu hami angka na uli na denggan i. Baen ma amang gondang sitortoran nami, gondang liat i asa mangaliat hami hasuhuton. Pasahat jala pinta-pinta nai. Pasahat jala pinta-pinta nai. Mari pasahat ho ya amang, baen ma gondang liat i asa mangaliat hami. Pasahat ma amang. Tutu di punguanta di bagasan botari on. Di hamu pinompar ni angka on, Ompu Haris on. Tongtong do hita mandok mauliate tu Tuhan i. Ala dilean do tongtong sangkapmuna i boi denggan angka on. Sahat dope parungkilon i, tetap do hita mandok mauliate tu Tuhan i. Jadi dison hami jongjong per ari Kamis, ala dongannami hian do angka on per ari Kamis, nang pe naung leleng ibana di pangarantoan, anggo hami tetap do ianggap hami on, rap dope hami dohot imana. Do, di hamu saluhut pinompar ni angka on, boru dohot anak. Tung songon dia pe annon on, angkaranami sian punguan per ari Kamis, uli ma rohamu manjalo da ito, gabe pasupasu ma on, mauliate ma. Adong sip. Adong sip. Nah. Mau hari mana? Iya, mu. Hah? Iya. Sit, yang dong, sit. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana, jala ndang mate be ibana ro di saleleng ni lelengna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu hamatean ala ni dosanami, jala dipangolu Ho do Ibana, asa dapotan hatigoran dohot hangoluan hami. Asi ma roham di hami, Sai ajari jala apuli ma hami, asa unang mandele hami ala naung dijou Ho dongannami on. Patogu ma haporseaonnami jala pabenget ma rohanami manghirim di hangoluan sogot, asa unang mangandungi hami songon sipelebegu na so marpanghirimon i. Sai taipi ma rohanami tu Ho, ai Ho do sipangapul, jala Ho do haposannami, na marsigantung tu Ho do hami, sahat ro di hasusuda ni bohalnami. Amen. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Di saluhutna keluarga besar na di bagasan habot ni roha, hata ni Debata laho paborhathon ina na tahaholongi on, i ma tarsurat di 1 Raja-raja 2 ayat 2, didok do: Na laho ma anggo ahu tumopot dalan ni manisia isi ni tano on, antong marsiohop ma roham jala pir ma tondim. On ma hata parsirangan ni Raja Daud tu ianakhonna si Salomo. Las on ma pinasahat tu hamu amanami, inanami, sude keluarga, i ma asa marsiohop saluhut keluarga. Songon na pinangido ni Raja Daud di turpuk on, asa marsiohop i ma si Salomo ianakhonna dohot bangso na ginonggomanna, jala pir tondi nasida saluhutna. Songon i ma hamuna saluhut keluarga, tongtong ma hamu di bagasan roha na marsiohop, jala pir ma tondimuna saluhut keluarga, dung tapaborhat ina na hinaholongan ni rohanta on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Amen. Martangiang ma hita. Hinaholongan ni rohanami on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Antong sai pargogoi ma saluhut keluarga. Apuli ma nasida Tuhan, na di bagasan arsak ni roha nasida, ala borhat na hinaholongan ni roha nasida. Ale Tuhan, sude ma keluarga di bagasan sada ni roha, dohot di bagasan roha na hulun. Mauliate ma di Ho ale Tuhan. Amen. Tu inganan paradianan parsatongkinan i, alani di bagasan sada ni roha ma hamuna saluhutna, di bagasan roha na hibul ma hamuna saluhutna laho paborhathon, jala di bagasan tangiang ma hita laho paborhathon, alani martangiang ma hita. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho di na laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende ma hita laho. Nunga be, nunga. Masuk, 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 masuk. Dia tutup. Saya kan nggak mau masuk. PBB yang bisa masuk. Oke. Acara halaman tolu, marende ma hita sian Buku Ende nomor 336. Sian tano do parmula dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Porbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti ombur ni bangkem, paima ro ari parpudi. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i olat ni on, olo ninna Tondi i, asa maradian nasida sian angka ulaonna, ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Sahat tu tanganMu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon TondiMi manogunogu hami, asa diramoti hami. Molo hubolus hami rura di linggoman ni hamatean i, asi ma rohaM, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amen. Sehat ma hami angka pinomparmu. Hargai ma ho. Taluti ma amang, tapake ma tingki. Geser dikit, Ucok. Bang, ya, nanti ya, nanti dulu ya. Makasih, Mas Alam. Mulai taruh perserahan. Sude hape na ibaen ni Tuhan i, i do na denggan. Sai pajumpa muse hita haduan marsogot di Jerusalem. Selamat jalan. Tuhan Yesus menerima surga. sudah selesai mundur dulu ya, biar bagus ya. Datang aja sebelah. Baru penggorengannya, Mak. Selamat jalan, Apu, gitu. Hah? Kalau belum, pegang sempit ya. Masih ada itu acara. Lagi? Aja lagi kurang lagi. Ya, perpisahan buat potongan. Tangiang ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu hamundulan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mamasumasu hamu saluhutna. Amin. Jesuski, sonda torus.